Umtha aka Black J iphuma apha encane senginomncane nje ukhasayo sasifundela umculo uthi Manele. Quick. Le ngoma ever since last week aqala umculo bene-haters ezininzi and ke ngoku fellow ngenxa ye-haters but naphinda ndavuka naphinda ndaphakama. Le ngoma Back on the Game yingoma yokuqala ndandizikhuthaza ngale track for uba mandiphinde ndibuyele emandleni since ndandivele ufa ngenxa ye-haters.